mainta na kada un di nos televidentenan di bo ATS TV. Esaki ta e parti di nos entrevista ku nos a primintí bo pa loke ta trata nos programa Dushi i Saludabel. Awe mainta nos tin huntu ku nos un invitado for di e pais di Portugal, pero sinembargo un bon yu di Kòrsou ku ta bai kompartí ku nos un tópiko masha interesante mes. Nos ta bai partié den dos, un parti e siman aki, un parti e siman siguiente, pa lokual ta trata e tema Un potpurrí en cuanto e tempu di pandemia aki Covid 19. Nos tine caba huntu cu nos riba e pantaya. Ta trata akinan di nos amigu Michael Magdalena. Michael, bon dia. Ah, bon dia, bon dia, Sotis, bon ta bai. Tur cos ta bon? Nos ta bon aki na Sigur, sigur, Portugal. nos ta hopi bon. Nos ta bon aki na Portugal, anke situacion mundial no ta bon. Ya, nos t'ei. Sigur, sigur. Michael, e promé pregunta ku lo mi ke hasi bo ta, ken ta Michael Magdalena anto kon bini bo a interesá asina tantu den e tema ku ta afektando henter mundu na e momentunan aki, e pandemia? Sí, wak, mi ta un persona ku semper ta interesá den e persona pa e persona ta bon. Anto kaminda tin kosnan ku no ta bayendo bon, semper mi ta trata na informá hendenan pa nan ta bon, pa nos ta delantá den loke ta pasando. Dikon mi a interesá den e tópiko aki? Mas di binti aña pasá M'a mira tur e kosnan ku ta pasando awor aki, m'a mira tur ta biniendo den nos direkshon. Mi tabata spièrta hendenan, tantu, pasobra mi ta biba na Repúblika Dominikana, mi ta spièrta na enanan, m'a spièrta nan na Kòrsou, pero ki ta pasa? Tur hende ta ignorá bo, tene e kos, ya, ata nos ta biba dushi aki, bebe, kome, baila, gosa, paki nos mester preokupá ku e kosnan aki? Pero awor, Segun tempu ta bai, di ripiente esenan si ku no ta drumi a bini di ripiente riba nos. Awor ami si tabata sa, bon, no ku ta tin e virus, ku nan ta bay presenta e virus, pero mi tabata sa di nan plannan. Ta p'esei e no a sorprende mi hopi. I mi ruman homber tambe ku ta biba akinan na Portugal tampoko e no a sorprendé pasobra e tabata delantá kaba. Pero ora nos ta trata na bai splika hendenan kiko ta pasando, bo ta wòrdu ignorá. Te ku awor aki e kos ta para bira grandi, bo ta splika hendenan, nan ta ignorá bo òf pasobra nan ta interesá mashá, tin e ta hasi bo pregunta. Anto bo ta bisa, ya, mi ta sigui si pa esnan ku ta interesá no. Awor e pregunta ta bin asina aki Michael, kon 20 aña pasá kaba abo por tabata na altura di loke ta pasa awe, loke ta pasando awor aki den e mundu, na aña 20 21? Kon? Kon bin? Pasobra wak, Precisamente mi no ta corda con e cuminsament a bay, pero ora e nomber a toca mi, e nuevo orden mundial, e nomber a toca mi. Anto e nan a dicidi di bay duik den dje wak ta kico. Anto pa mi tambe ta straño no, pasobra en berdad ata nos ta biba, pero Segun añanan ta bai mi tabata lesa, wak e situashon, wak, wak hendenan ku ta tras di tur e kosnan aki su historia, anto m'a bin komprondé ku hey, tin tin kosnan fuerte na kaminda ta biniendo aki. Ke men di m'a mir'é hopi tempu pasá ta krese poko a poko. Ke men di miéntras nos ta dividí ta pleita ku otro pa loke sea, nan si ta uní ku otro, sintá, bebe biña karu, jampaña, gosa, traha riba nos poko a poko. Anto awor ku nan a mira e oportunidat, pasobra tempu ta bai laga nan tambe, nan a mira e oportunidat, nan si tap grijpen in riba e e e e virus ku a bini ku nan mes. a fabriká riba nos pa komienso. Bo a menshoná algu hopi importante. Aktualmente ta papia tokante di e 5G, ta papia te asta di teknologia nano ku tin den mouth caps, ku tin den e PCR ku nos lo papia di dje mas aki ratu, ku ta predisponé e E sistema inmunológiko di hende pa bai traha mas retrasá òf pa e jam, anto na dado momento ta papia tambe di un energia di 5G ku huntu ta hasi hende malu. Kiko ta bèrdat? Pasobra hende ta tende diferente kosnan. Ta tende ku e ta un lab leak ku por ta un vírus ku a wòrdu kreá den un laboratorio aya na China. Di otro banda ta papia enkuanto e teknologia nano ku ta den diferente aspektonan di e trayekto di e pandemia aki. Kiko abo ta pensa ku ta e realidat? Wak, e realidat no ku mi ta pensa, asina e ta, pasobra mi a bisa hopi bia, mi mes ta trata na hasi investigashon i tambe aserká hendenan ku sa kiko ta pasando i tambe tin kosnan ku m'a mira ku mi propio wowo. Ke men di, semper mi ta papia kos ku mi sa, pero ora mi atvertié nan atrobe, nan no ke tende. E lokual ku Sotis ta bisa ei, einanan di e 5G, m'a mir'é kinanan diferente, asta den palu mi renká ku bo no ta ni mir'é, e tin ka den un palu artifisial E tin kai den nan. Anto, kiko ta hasié sospechoso? Dikon tantu antena asina aki na Portugal, na Kòrsou, Hulanda, China, tur e lugánan rònt mundu? E no ta nabo di pensa. Asina bo a bis'é nan. Tatu i mucha muhé a kontestá mi, Ya, pero bo ta atrasá. Manera ku ami ta atrasá. Anto, ku mi no sa ku ta pa telefòn e e 5G nei tei. Awor si ta pa telefono bo sa instalá tantu asina ei, anto mi ke men di bo sa mester anunsiá pueblo bisa mira, mira ke nos ta bin kuné pa bo sta aki pa bo sa telefono a funshoná mihó ku tur e kosnan. Pero esei no ta bèrdat, esei no ta bèrdat. Loke sí mi tin miedu dje, esei mi no a papi'é, mi no ta bai dip den dje tampoko paso mi ta preferá laga e dia yega. Dia 21 awo tin un plan pa start e e 5G nan. Sí, tin un plan pa start nan. Anto e persona ku a bisa mi aki, a bisa mi, Dios para e mundu aki. Awor, mi no por bisa ku ta sigur, pero e 5G nan ta p'esei nan t'ei. Ta p'esei nan t'ei. Ta pa nan traha riba kurpa di hende. Ta p'esei ora nan ta pone un metal na kurpa di hende, e ta pega. Bo a mira nan a pone riba e hende su lomba yen plachi di heru. Tur kaminda di bo kurpa, pasobra e e e antena ei, e stral ke ta bay traha, e tin ku traha riba bo kurpa. Ta p'esei nan ta urgi hendenan pone preshon, pone preshon pa nan bay pa nan bay pasa e e prek. Ta p'esei. Ta komprendé? Pasobra tempu ta bay laga, e antena nei tei masha dia. Anto e kos di mas pió ta dikon mi sa. Mai ripará, ey, koriente a bai. Anto, koriente a bai straño, ya vários be, anto kiko ta pasa? Ki ta e resultado na Kòrsou? Anto, m'a mira bòshi hende pará na e antena 5G. Mi di, ey, kos ki ta straño. M'a bisa nan, un par di amigu di mi a bisa nan, mi di nan, tende, e kos aki tin ta maken ku e 5G, e baimento di koriente aki, e tin di e tin di maken ku 5G. Mi no ta eksperto, pero e, no, no, ku e kens bo ta papia, ku e kens bo ta papia. Ay, no, no, nan a ignorá mi. Un dia, nan mes a bin serka mi, nan di ku mi, Michelle, bo sa, koriente a bai awor, en bèrdat, Na Brievengat ku na promenade ta tin hende pará. Mi di ate, ok, si ta bèrdat, ami ta tékniko, mi ta eksperto, pero e ta na bo di pensa. Bo a komprendé ke men dikon ora koriente bai un bes boso ta pone, boso ta pará einan, anto. Un ta tin un respuesta bon temporada ku koriente tabata bai, bon te hende ta bai m'a komprendé, pero un ta tin un respuesta bon di fe meinta te anochi, te atardi anochi ku koriente ta bai. Anto el a na mi hopi di pensa dikon e koriente ta bai, anto bo ta mira hendenan pone para einan. So te sa komprendé? Pues nos tin ku nos tin ku komprondé for di esaki ku e antenanan 5G aki ta funshonando kaba aki na Kòrsou? Wak, e segun m'a papia ku un persona di mi ke hasta di Nicaragua, anto un pastor e ta, anto el a bisa mi El a publik'é tambe ku dia 21 e kos aki por bai ta devastador pa esnan ku a a pasa e sistema, segun e ta bisa. Pero si e no pasa, ami no por bisa nada, pero el a sigurá ku dia 21 nan ta bay kuminsá start e antenanan. Pero ku ta bèrdat te dia ei, mi no sa. Pasobra, kiko ta pasa? E e e hendenan ku a bin ku tur e sistemanan ei, ku esaki, ku 5G, ku tur e kosnan ei, tin ora nan ta tira informashonnan fake pa bo kai aden. Anto nan ta sinta wak kiko e resultadonan ta, anto pa nan bay tuma nan decisionnan. Esey nan ta bezig cune. Pero awor si esey ta berdad, mi no por bisa, pero un dia nan tin cu bay start nan si. Nan haci test cu nan naturalmente si. Pero Awor, bo ta menciona un pastor na Nicaragua. Segun bo ta papia, mi ta mi ta imagina mi cu Lo mester tin un netwerk tras di e asuntu aki, anto dikon un pastor? Ta dikon un pastor tin e tipo di informashonnan aki pa suministrá na Michael? Ya. No, el a hasié públiko tambe. El a hasié públiko, pero mi tin su app personal, anto mi no sa ta dikon di unda el a informashon, pero el a papi'é ku siguridat. Pero ami ta bisa Ta hende nos tur ta, nos tur ta por a informacionnan, pero nos tur por faya den informacionnan cu nos ta haña, pero mester bay starte un dia si. Pero e ta bisa cu siguransa cu ta bay starte dia 21, anto e ta teme pa e locual cu ta bay pasa. Ok. Pero e ta un hende cu ta pasa informacion, e no tin miedu, e ta pasa informacion pa e hende ta bon, pa hende tin tene tene kidou di loke ta bin. Sí. Pues Michael, bo ta completamente convencí anto cu e asunto di e pandemia aki tin un agenda su tras. No ta algo cu a surgi for di for de la nada, di naturalesa. No, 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 no. E, e, e tin no un cos, e tin hopi cos su tras. Cora bon, mi no ta papiando di kos ku m'a tende. Mi ta bian di kos ku mi sa. Anto, kiko mi sa di e kos aki? Hendenan aki ta hendenan ku, ya, mi tin ku bin toka e parti ku kisas ta pa otro siman ta ta, pero mi tin ku tok'é paso el a bin nèt den momento aki. Ki ta pasa? Hendenan aki paso ta kos ku mi sa di dje, kos ku m'a biba propio, pero ami no a hasié, pero m'a mira ku mi propio wowo. Hendenan aki ta hendenan ku a hasi pakto grandi ku Satanas. Anto, ora bo hasi paktonan grandi ku Satanas, nan ta eksigí bo pa bo renunsiá Dios komo bo Dios, bo Dios real, nos Dios real. Anto, risibí, aseptá Satanas den bo bida pa lokual ku bo ke. Awor, kiko hendenan aki ta? Bo ta mira Nan tin plakanan super astronomiko haltu, hopi plaka, hopi biyon. Hendenan aki tin hopi, hopi biyon. Nan tur, anke nan no ta hopi sino kompará ku nos, pasobra tur e plakanan ei nos tambe por a para nan, pero dor e union, pero esei nos ta bini pa dje despues. Anto ki ta pasa? Hendenan aki a hasi pakto ku Satanas, anto ki ta pasa? Di otro un banda, anto mi tin prueba di tur esei, pasobra ta kos ku mi a mira ku mi wowo, ku mi sa di dje. Satanas ta eksigí bo bèk tur loke bo hasi ku Satanas duna bo, A kambio abo mester dun'é bèk. Anto kiko ta pasa? Mi a yega papia ku oi, ta tienda mustra mi, Ai ki ki, mi ta kòrda mi a kina papia ku mi, pero bo mester duna bèk. Paso e plaka ku ban ahi, kiko pa loko bo ta ahi, anto ta Satanas bo pidi. Anto ki ta pasa? E loke ku bo tin duna bèk ta alma di hende. Ta alma di hende. P'esei tur e kosnan fabriká aki, e virus fabriká, tur e kosnan otro fabriká aki, ta bin den e pakete pa likidá hende. Anto nan no a pensa tampoko ku e virus ku nan a lansa ei ta bai mata asina poko hende. Pasobra e mester mata aun mas tantu hende. Bo comprende? Awor ta bin virus ta mas fuerte. Pero nuende no mester tene miedu. Nuende no mester tene miedu paso e verschil no ta dje grandi ei. Pero ya, nan tin ku spanta nos pa pa tur hende kore bai hasi esaki. Paso mas tantu hende, mas mihó. Mira awor aki, lesa, ami ami ta gaña, ami ta papia di e, ya naturalmente mi no ta haña tur e videonan mas, hende ku ta papia live bisa kon nan famia a muri, nan ruman, nan wela, nan tata, nan ta papia live, asta na Kòrsou awor aki mi a tende di un par di kaso. Mi ta abstené mi di dje laga e biba su bida mientras tanto, pero mi a advertí e kos i fei delantá. Tur hende a bira lomba pa mi, pero ante kosnan ta bin. Sí. Netamente Michael, bo a papia pa hiba nos direct na e na e vakuna. Abo a vakuná i si bo no a vakuná dikon? Kiko bo por konta nos di e vakuna aki? Wak, mi ta welen pa mi vakuná. 100% mi ta welen. Pero mi ke traha un documento formal ku mi abogado garantisa mi ku e kos aki no ta hasi mi malu. Esei ta e promé. Kiko tin den dje? Ya, esei bo por inventá, bisa mi loke sea. Pero bo ta para garantia Si algu mester pasa mi, anto esei nunka nan no ta para garantia. Pasobra nan a bisa bon kla, desishon ta na abo si bo ta tum'é si òf nò. Pero di otro banda nan ta preshoná bo pa bo tum'é. Pero nan ta para garantia pa nuende. Anto kon mi ta hasi pasa un kos lo mai ku mi sa ku e no ta bon. Mi sa bon bon e ta bon pasobra tin tantu trampa ku tin traha. No e preshonnan ku nan ta pone, tantu trampa ku tin traha pa pa bo bai tum'é, kon mi ta hasi tuma un kos den mi kurpa? I mi a papia ku Dios tambe, tende na mi respuesta bisa mi si, ta no ke tu bai. Anto ami no tin ke den mi kurpa. Ok. Tambe nos a tende diferente rumornan pasobra si tin algu, Michael, ku ta karakterisá e tempu ku nos ta biba aden aki ta konfushon. Hopi konfushon. Por sierto, tin diferente komentarionan a drai den direkshon di ku e personanan ku a wòrdu vakuná den futuro lo por bai sufri di hopi problemanan di salud i te asta tin personanan ku a papia di pèrdèmentu di bida despues di dos aña, lokual ku mi a haña algu hopi drástiko. Kiko abo ta pensa di esaki? Pasobra tin un tin un kantidat grandi di personanan ku a risibí e vakuna rònt mundu. Wèl sí. Loke mi bisa bisa di esei e ta real. Pasobra fe ora e vakuna ei ta bini di hendenan satániko ku ta sirbi Satanas. Ami no por keda mi kurpa i no mi mi no mi lo rekomendá nun hende hasié tampoko. I nan mes a pone ku mester baha poblashon mundial. I si bo mira kon tin sierto presidentenan a muri mortonan straño pa motibu ku nan no ker apseptá e e e vakuna ei den nan pais, nèt nan anto di repente nan a muri straño asini. Anto anto no esei so. Awor aki mi no ta bin haña tur pasobra mi spera e e momento aki, pero tin testimonionan kaba di hendenan ka muri. Ke men no ta kos awor abo ta bisa no nada no pasa mi no no pasobra bo beurt no a yega ni mi no sa ke lo yega pero hopi hende kaba a muri i nan famia mes a papia. Na República Dominicana mes kaminda mi tin kontakto ku nan, mes ta tin hende ta mustra mi den direkshon ei. Ke men di no ta no ta gaña e kos ta, ta bèrdat, ta bèrdat. I mi ruman tambe. Nos a bin ta komprondé ku tin datosnan di World Health Organization kaminda tin datosnan i sifrasnan di personanan ku a risibí dañonan pa motibu di e vakuna i tambe personanan ku a fayesé, pero sinembargo e datosnan aki no ta wòrdu publiká. Esaki ta loke nos a bini na komprondé. Pero aparte di esaki Michael, tambe nos a bin komprondé loke mi a menshoná un ratu pasá tokante di e mouthcapsnan i tambe e PCR test ku awor aki ta wòrdu implementá pa personanan ku ke biaha. Mi a komprondé di bo ku bo tin bo dudanan en kuanto e PCR test i su efektividat pa loke ta trata salud di hende. Duna nos mas informashon tokante di esei. Wak, ta tin por lo ménos dos dòkter hulandes eksperto ku a papia riba e tereno ei. Na papia awor aki mi no tin e informacion ei pa mi prueba nan, pero na papia uitgebreid anto publicamente. Sigur nan a nan lo a bora tur e cos ei caba, nan lo a delete tur e cos ei caba. Awor mi ta bolbe bisa, hopi hende ke vacuna, anto nan ta mane pushende nan pa bai pasa e PCR test. Dikon? Pasobra tin algu, su e dòkternan ta bisa, tin algu, mi no ta kòrda presis, pero tin algu den e e e e e PCR test ei ku ta bai hasi daño, mi no sa a largo plaso o a medio plaso, pero ku ta bai hasi daño. I no lubida, di ken e PCR test ta bini? Ta di mes un satánikonan, di mes hendenan di Nuevo Orden Mundial, ta di nan e PCR test ta bini. Awor, nan tin e parti ekonómiko ku ya un kompania so ku ta Pfizer, m'a komprondé, m'a wak esei ariba ariba, a gana 40 biyon kaba, mi tabata kos di masha dia, 40 biyon kaba, te nan ta pronostika ke ta bin yega 125 biyon. E, e parti ekonómiko mi no ta duda, pero si bo ta bisa hendenan, ah bon, tin opshon tambe ku bo pasa PCR test, bo viaha, Kiko konstantemente bo ta bisende nan asina? Anto bo ta pone mi di pensa, anto mas ainda ta di ken su parti e ta bini. Bo komprende? Awor aki nos mester ta kouteloso pa tur loke ta bini di parti di nan. Bo komprende? Pasobra nan ta be bisa bo, ah, e koke ta sneketa, ta sneketa, ta sne. No, nan ta be bisa bo tòg. Nan ta bin ku formanan pa kue bo den kren di un of otro manera. I tambe mi tin e e komponentenan pa bo limpia bo sistema. Mi sa ki ora nos por pas'é pa mi duna un demostrashon ku ta hopi efektivo. Bo tin ku hasié rápido. Okay. Bo ta limpia e sistema. Mi por present'é numa? Sigur, sigur, dal bai. Ah, bon. Wak, bo ta kue un glas di awa, awa lou. Pero naturalmente, ora bo ta na. bo ta na kaminda ta hasi e tèst, bon tin bon por be para tene awa kayente, bo ta bai ku un tèlmo òf bo por hasié ku awa no friu tambe. Bo ta yena un awa lou. Si bo por trese e awa lou te kaminda bo ta. Ok. Ate awa aki. Bo ta kue Himalaya, e salu Himalaya. Mira, asina aki. Un, un telep di, di, di koffie, di te, un telep, bo ta tira den dje. Osea awa lou ta bon pa kibra e, e salu tambe di Himalaya. Bo ta kue hidrogen peroxide. Bo ta yega un bòter maron na Kòrsou. E tin e ta bin diferente forma. Nos wak e bòter, Michael. Laga nos wak e bòter. Ok. Bo, esaki ta djaki. Na Kòrsou bo tin e maron, tin tin vários. Ki bo ta hasi? Bo ta yena un dos ons asina, ok, kuné, bo ta bash'é den e awa. Bo ta kohe binager, pero sun di kalidat. Esaki ta otro kos mi ta skune, pero pa e demostrashon ki mi ta hasiendo. Bo por seki esaki tambe, pero tin un binager, e cider binager tambe ku ta bende na e lugar di salon ahi. Tambe ta Esei ta apple cider vinegar? Esaki no. Esaki no, pero bo por usa esaki tambe. Pero ta djis pa un demostrashon, pero e apple cider bo bo por haña na na lugarnan di salú. Sí, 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 sí. Na lugarnan, sí. Tambe bo ta pone ya un dos ons di dje. Bo ta laga e salu. Ami dia m'a bai mas e foi na kas. Mire, bo ta kibra e salu. Anto, bo tin ke den un bòter asina aki. Aki bo ta kumpr'é. Aki, bo ta kumpra un bòter asina ku e tapa e kabes smal. Bo ta bash'é den dje. Mi no por hasi awor aki pasobra si no e ta bay muha tur e kidenan. Michael, promé ku bo sigui, e peróxido di sodio ei e ta ingeribel? Sí, Bo sí, por sí. por bebé? Sí, sí, sí. Bo ta wak esun bòter maron, bo ta puntra nan na botika, pero no ta bebe bo ta bebé, e pasa den bo sistema. Awor bo ta yené ki denan, de bòter aki, wak aki, bo ta yené, bo por yena asta dos bòter bai kuné. Òf si bo tin mas hende ta mas mihó. Anto ki bo ta hasi? Bo yené ki den, bo ta bai kuné. No, promé ku bo bai, se mi a lubidá di bisa, promé ku bo bai, bo ta hink'é den bo nanishi, bo ta bira bo kabes, bo ta hink'é den bo nanishi, Bo ta lag'é kore pasa den bo nanishi bai sali di e otro un banda. Bo ta lag'é kore un par di bia promé ku bo bai. Bo ta bebe un tiki, hòr bo garganta kuné. Hòr bo garganta profundo kuné, sak'é afó. Okey, kaba bo ta bai. Esun ku bo tin den bòter kinanan, Ora ku bo kaba hasi tèst, no para papia ku nun hende, no bira rònt ni nada. Bai ku un hende huntu ku bo den outo pa a yuda bo ora bo ta bai hasi e kos. Pa bo no ta bo so ta bira den kamin di forma, bo tin un hende huntu ku bo. Anto bo ta hasi e mesun proseso. Bo ta basha un tiki den bo garganta, hòr bo garganta kuné, Bo ta bai ku sufisiente pa bo hòr bo garganta kuné. Den otro, bo ta pas'é den bo nanishi, Lag'é pasa, bo ta sintié ta pasa ki denan. E ta kore pasa den otro nanishi, anto ki ta pasa? Bo ta bay kuminsá mira ku bo ta kuminsá saka yen slijm. Bo ta saka yen slijm fi bo nanishi. ku bo garganta, bo ta saka katara ku nan fi bo garganta. Tantu ora bo ta bai i ku ora bo kaba. Anto bo ta bin mira e ta limpia tur bo sistema mesora. Pa komprende? Pa evitá ku lokual ku nan a hinka aden por besi daño na bo kurpa. Pasobra bo ta mira esaki ta slap traha, pero bo ta mira la pasa ora bo ta laba galiña no, bo tira un tiki salu den dje, bo tira un tiki binager, bo ta mira manera awa ta bira manera blanku asina manera un lima blanku ta sali. Awel ta meskos esaki ta slap traha pa bo pasa den bo vianan. Anto ora bo hasié Bo bo ta mira tambe ora kon e ta bin limpia bo parti paden trèk tur kos saka afó mesora pero bo no mester tarda asina no. Bo komprendé? Asina e proseso ta bai. So mi hasié i mi kuñá tambe a hasié, mi a duna un primu di mi tambe na Hulanda, tin otro mucha muhé tin mas hende ta tuma nan privá serka mi, mucha muhé mi no ta kòrda su nòmber ora aki, a tuma nan privá serka mi pa nan hasié ora nan ta bay. Sí, pero Michael e forma di laga e e e líkido ei bai den e nanishi no ta mas mihó si bo hasié ku un drùpel? Pasobra mi ta imaginá mi ku e no ta dje kómodo ei ni dje fásil ei pa bo lag'é bai den nanishi na un bòter, no? Ku un drùpel no ta mas mihó? No, pasobra wak, e kos ta ku ora bo hink'é den bo nanishi, e ta bai kore, bo ta spira ku e ta pasa kore den nan, pasa kore baha. Ke e ta limpi'é saka, limpi'é saka. Awor un drùpel, e kos ta keda den. Bo komprendé? E mester, e proseso ta bash'é asin, bo ta mira kla kon e ta, e ta kore, kore basha. Bo komprendé? E ta un tiki fafelu, pero mihó bo hasié ku Bo ña bo ku problema despues. Pero ami ta hacié normal. Mi por trae hacié awor ke me busca un baki hacié pa bo mira. Ke men di e no ta nada difícil. Sina bo hink'é den nanishi aki, bo pone den sin bira di banda, e ta pasa. Anto bo mes ta mira kon slijm ku ku kos ta kuminsá bin afó. Ok. Awor Michael, um, nos tabata conversa tambe tocante di con, um, con lo por ta posibel pa un persona por deshaci di e efectonan di e vacuna. E, e ta realmente posibel? Pasobra bo a splica mi cu esaki tambe tin un metodo cu por yuda personanan cu a vacuna? Sí, pasobra wak, semper no, um, tur kos ku bini ku no ta bon, ta sali un otro kos di banda nan pa kontrarestá nan. Den tur kos. Awor ki ta pasa, e eksperto aki, mi tin e site tambe toevallig mi dilanti aki, kaminda mi a haña informashon di e dòkternan ku a pone e lokualnan ku bo tin usa pa neutralisá e e Efecto. Efecto, si, si. Pa neutralisá e efecto. Pa como ne, pa pe así, pa e, e daño así na e, e ku e, e vacuna ei. Pa como ne, mi no sa si um, am, um, kon ta bisa, e por pone den pantaya Kon te yama um, Steven? Bo pone den Bo tin pantaya. productonan na man ei anto, Michael. Ablief? Mi di, Michael, bo tin e productonan na man ei anto. No, wak. No, mas ki bien, mas ki bien mand'é p'e. Ok. Mas ki bien, ma, ma mand'é riba app e. Mi, Pero bo tin e ingredientenan ku bo por mustra nos? No, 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 mi no tin, eseinan mi no tin. Ok, ok, No, ok. eseinan no, eseinan no, no. Eseinan mi no Pero tin. bo por, bo por relatá nan anto i duna nos e, e, e forma kon pa traé, e reseta. Sí, e ta iodin, zinc, quercetin, supercharger, 660. Anto un otro ku ta PPQ. E ta e nòmber ta poko pa felu, dòkternan ta les'é mas rápido ku mi. E ta pyrroloquinoline. Esei e ta. Pero eseinan bo tin ku um, buska nan na botika òf wak na unda bo ta bo ta haña nan. E quercetin ku e zinc mi sa, e iodin tambe mi ta kere ta fásil. E otronan mi no sa. presis na unda bo ta haña nan, pero ta eseinan ta e loke e dòkternan a a bisa ku bo mester usa pa neutralisá e daño así pa via di e e vakunashon. Mi tin e site, mi tin mi tin e página, anto mi no sa kon ta hasi pasobra ta un e ta basta kos di lesa, bo tin ku lesa algun kos i awor aki mi bai para lesa tur. Pero mi ta dispuesto na duna e persona ku ke, anto nan ta bai nan ta bai studi'é. So ta esei komprendé? Awor Michael, e kantidat awor, e kantidat di kada un di e produktonan ku bo a menshoná awor, pasobra mi ta imaginá mi ku no ta produktonan ku bo por suministrá na bo kurpa sin midí. No, wak, Esei ta ta kai bai di parti di dòkter, pero riba e bòter nan mes ta pone tambe. Por ehèmpel zinc. Zinc bo ta mira klaramente ki tin kon ta us'é. Ta komprendé? Manera wak, mi tin aki nan, esaki ta di mi ku mi ta usa i mi famia tambe ta usa pa evitá pa bo haña e virus. Mira aki, esaki ta vitamina C. Ken tur dia ora bo ta bin kome bo tin ku usa nan tur. Esaki ta e vitamina D3. E otro aki ta mi ta usa garlic tambe, puchi di garlic. Esaki ta probiotic, probiotic. Anto esaki ta zinc, e zinc. Ok, anto ki ta pasa? Nos tur ta us'é, plus tambe mi tabata usa esaki pa el a kaba, bo ta yena Kòrsou ei, na masha masha bon mes, e ta un bok karu, e ta samento. Bo ta yese ka e meneer Ricali Boom na Habaai ei, e tin Terraforce. E tin esaki samento. Esaki 30 druppel bo ta pone den awa, e ta drenta bo sistema mesora. Anto, dikon mi ta bisa e produktonan aki ta bon, mi ta tuma nan tur dia, dikon nan ta bon? Mi tabata rondó di hendenan ku ta tin vírùs. Masha hopi hende mes, mi ta esagerá, hopi hende. Na trabou e temporada ya, tur hende ku vírùs rondó mi, tur a papa, tur hende pega kuné. Nan manda tur hende bai tèst. Ami ta tin e suerte ku mi ta mi ta tin ku bai tèst. Mi ruman, mi kuñá, mi ruman djakinan na Portugal, mi kuñá na Portugal, mi ruman na Hulanda, Tambe mi por mustra bo kon nan tur ta usa e kosnan aki. Tur hende ku virus, nan ta bai kas ku hende ku virus, tur manera nan no a pega kuné. Ok. Di ningun manera. I te awoki mi ta bon bon. Mi ta, e kos mas importante ku dòkter ta bisa, dòkternan ta bisa, e dòkternan real, no tene miedu. Ata ora mi ta sali akinan, akinan tin kódigo kòrá. Un di e lugarnan mas peor na mundu segun nan ta bisa. Mi ta sali yende ku miedu si, tur hende ta sali normal tiende, hopi hende tin miedu tampoko, pero nunka mi no a den mi kabes, e yo laga mi no pega kuné òf mi ta bai pega kuné, ki ta pasa, bo ta kere hende tine, no. Mi ta baha normal kaminda nan ta eksigí pa mi usa e mondkapjes, Mi ta us'é pasobra, ya, mi mester kumpra koi kome, no? Anto, mi mester us'é, pero mi ta di akuerdo kuné si no. I mi ta, mi ta us'é i mi ta bai paden, sali normal tambe aki. Kuantu tempu kaba tin e virus rònt kaba? Ya tin, nos ta bayendo pa dos aña, òf si? Nos ta bayendo pa dos aña aki. Nada, nada no toka mi te ainda, mi a bai tur kaminda. Bueno, Michael, mi ta apreciá masha hopi mes e instruccionnan y tambe e informacionnan. ku bo a suministrá na nos awe meinta den nos programa Dushi i Saludabel. Pero nos ta ban want'é te akinan pa awor aki i otro siman ku Dios ke nos ta ban sigui kombersá pasobra mi a keda ku diferente preguntanan en kuanto di e partikularidat, kon peligroso òf no peligroso e serkania di hendenan ku si a vakuná lo por ta, ki informashon bo tin riba esei. Pero den nos próksimo tanda e pòtpuri Part two, pa loke ta trata e temporada di pandemia aki, lo bo ta ku nos un biaha mas pa nos sigui riba e partikularidat. Nos lo tabata kier na e momentonan aki, Michael, ku bo por a despedí di nos televidentenan di ATS TV i invitá nan na e mesun momento pa nan por tei otro siman ku Dios ke na e mesun ora, na e mesun televishon aki, ATS TV pa dies or di mainta, Pa nan por skucha bo direktamente for di Portugal dunando e informashonnan ku bo tin pa nos. Sí, rumannan, mi ta pidi pa bosan tei presente i no mira mi komo un persona, ai, pasobra nos ta gusta mira e hende ku ku bachi ku dashi, e politiko, E multimionario papia kos pa nos kere, pero mi ta invitá bosan pa otro siman, bosan tei pa bosan mira, pasobra loke nan ku mi ta papia ta kasonan real. P'esei mi ke pa bosan tei pasobra ami ke bosnan bon i mi kier pa nos tur uni, anke ta poko difísil, pero nada imposibel, pa nos uni riba e situashon aki. Pasobra un kos ku mi ke bisa por último, ki ta pasa? Dikon nan tin delantero riba nos? Dikon? Pasobra nan tur e multibilionarionan ei tene ku ta sirbi Satanas Tur ta uní. Anto ki ta pasa? Nan a zòrg di dividí nos dor di pone, Ey, abo no ta vakuná, ta bo ta pegá mi kuné. Òf, Abo ka vakuná, ta bo ta pegá mi kuné. Nan a pone e guera, pone nos separá di otro, anto awor nan plan ta sigui. Pasobra awor aki, kon nos ta hasi uni, kaminda nos ta separá, tin e guera, nan a pone guera entre nos, un guera falsu, anto Ata awor nos tur separá. Nan si a sigui bon bon i nanan uní ta sigui pa sigui ku nan plan pa kaba ku nos kada un riba e mundu aki. Mi ta invitá bosan bin skucha otro siman kiko mas nos tin pa bosan. Danki di a mira Tur kos pa bosan. Dios bendiciona bosan tur. Sotis danki. Danki Michael Magdalena. Kerido televidentenan, esaki tabata nos programa sumamente interesante i importante pa bosonan direktamente for di Portugal. E invitashon ta keda pa otro siman. Prepara bo preguntanan. Nos punto di kontakto ta sinku sinku bintidos nobenta i un shete tres. ATS TV riba YouTube tambe lo bo haña e programa aki presentá. Skibi bo preguntanan den e commentsnan, nos lo apresiá bo commentsnan i nos lo apresiá inmensamente bo sharesnan. Share, share, share bai gol di manera ku e informashonnan aki por yega na otro personanan ku tin nesesidat di dje di manera ku nan por prepará nan mes pa nan por enfrentá e tempu sumamente difísil aki ku nos ta konfrontando. Te otro siman ku Dios su poder den un otro edishon di bo programa Dushi i Saludabel. Bai bai! So long! HTTV.